Kiambo tekeno kwa ena onto nkango wa Kongo den totela muno mwaneno muno lekeno muno nkundeno muno ntekolo eno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya isa tumbuluila mnandinga ya kikongo kyako kyangani kyako mbuta kina mvwidi mbuta awe kakaluna mavimpyo mono kwaku ngina kikiluma vimpyo mnaluzolo lwa mfumo nzambi ngizidi kaka kadimono kuizanga mnandinge tokaka ya kikongo mpasivo twavua tumuna ikinkulu kieto yendinge to ya kikongo kandi ntete twantika emoko kieto unatugiantikilanga kakavo muna lusunzulo lwa biro de tidi lukengezi ekini kia kilumonangu kuntualami biro de tidi lukengezi ya ubabaka mene kunanti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati yovo Congo Central kuna vata dia kimpesi biro de tidi nkia salube salanga ya ukiki lubezi dimpasi vo basadisa nkango sungula kwa yeto tuna kunti za kinzenza yeto tuamana kuiza kunti za kinzenza nsatwa tunga ukalanga yao wakanti tumunakanda utuikaka kenjimbu kebeta zosadile salunge utalombako otuike njimbu badidi otuike njimbu bele kusumbile fulu vana fulu kekyamboteko otuike njimbu batunga kebeta tunga unangeyo zolele ko kanti biro de tidi lukengezi wizidiki kilompasivo kezaka tusadisa yeto nkangwa onso no bana benaye yenza twatunga tuyantikidi ntete salu ya ingi kutukesalanga biro de tidi lukengezi tuyantikidivo osumbide fulu kia kuwao efulu kino sumbidi kabavavu idi ntete njilako biro de tidi lukengezi yani kikilumoke na yani kwenda okoto kwa kuna kia kalavo mfinda kia kalavo ketuwei kuna wantu kebeta lenda kokota biro de tidi lukengezi ya unzila bezibulanga moke na ya ukikilu biro de tidi bazibu didi enzila kuvoka tukidi kuna njibu dilo anjila wizidi wau munafuvalansi bavovanga vo kroki munakimputulokezo vo planta munakinkongo tuvovelevo kubikilu zako zanzuaku inangeo zolele tunga yakalavo nzo ya leka yakalavo nzo ya hoteli bokela kaka biro de tidi ya ubivanga ngizi kroki zazina pasivonge wiza kaka ingindu za kunaza umunantwako yetu tuzolele vonzwa miyakala masuku 10 masuku makumole ya ukaka bekuvangilayo ekroki yoyo voluka tukidi kuna kroki wa usogyansko telamese gyaka yanzo ya umpediaka tunga kwau betunganga idinavo ya ubene ikisalo kikilu kya mvimba kizi kina bevovilanga vo completu isalo bena ya ukikilo kwa kuna okatu kidi kuna tungise nzo itela mene waunkie maza nlangwa mazo fite kote sa kuna lumbu maza mafite kote mnankati kwanzo biro de tidi lukengezi ya umaza mpebe kote sanga votu katu kidi kwa mambo maonto no matunga ngevo enzinzo za meza zingita tungisa teka ngyantika zoteka biro de tidi ya mpebe vanga ngesalu kyokyo kia kuiza bateze lenzo evonga yoleva ya obesinga kuvovesa vwenzo yayi ntalu kingandi osinga yotekela unayenzo wako ozolele teka kutamona kokoyo gyantikela koyo osukisila bokela kaka biro de tidi lukengezi ya ukikilu betoma kusikidisila betoma kuvana ingindu zinazambote ingeta idinavo biro de tidi yani ndioyo idinavo bokela kake nomba inavo vobokela tayoguizana kumoni kwa kuongako okwa kuna tayoguizana lubakisi ibiro de tidi ndioyo ilusunzu de biro de tidi wau tukatu kididiaka ngizi dio wau kwa muntu olezi misinanga enzo zetu vobokele biro de tidi omene sadise kwa biro de tidi wau enzo akozolele watula yotona munakifalansa vo peinture munakimputulukezo vo tinta
muna kikongo tona nani wawovava nani obokela frame color yani ndio yo frame color yani wawu inlambi yentekimpe yazi tinta muna kimputulukezo muna kifalansa vo peinture muna kikongo vo matona tona dia mpembe dia ndombe dia mbwaki dia bule dia dika dia yuma dia dika dia nkunzu konso dina kakozolele frame color yani ndio yo frame color kwei baba kameni ya ubenaka kampe kunanti ya Congo RDC vana vata dia Kinshasa enombe yao yoyo vana vata dia Kinshasa bokela kako wendela munankumbu ya madi ya masamba manga sengene na bosibetuma kugyamba bosibetuma kutekela etona dia kudinozolele ya umosibe vanga nga matona maovo peinture zao ya umosibe vanga ngazo ya umpe bekuditekela nga idinavo frame color yani ndio yo vobokele nani kugyamba ngwankazi Fredi Muyengi toma gyuvu sa ngwankazi vetu fete kubakila yani otoma kulusikidisa kiki le fulu lu fete gwana nina mpasi vo lenda sumba matona mene kadinjo ikalanga yowana egyaka beba ibeba ngo wana bamene kusa mafuta mangazi wana bamene kusa entebe wana bamene frame color unavo mpasivo ka singika enjo ya vutuka diako lezimina kuna mbazi emwini kadenjo ya ikinavo mwini tona dia oncho dimene vesoka frame color yani ndio yo olezimisinanga egyaka itu ya mundu ya munkati ye ya kumbazi luboke la frame color tayo guizana kaka iwao utuvyokele wao ngizidi pasivo ya moke na yenkazi zetu impangizi yetu za wana makala mpangizi za wana makala umona yakala katomeneko odikilwa wankento omwana yakala katomeneko kavwanda nga vana malu mamwana nkento onkento kamvangila nga maonsono ekuma kadi yetu akento unatwavangilwa kwa nzambi nkumbwa ntetende ndikuvana nkumbwa nzole vene ya ntatu mvene ya ngaya mvene vana tukonda luakila nga vana 10 ngita kuvana ngita bona ngita vana ngita kulevola ngita vana ngita kukondo luzito yuno yetu akento twavangilwa yetu akento tuzolanga kakavu yetu twabakanga kaka yetu twadikwanga kaka kanti vokilweke kwa nivo oyeto wa utwadikilango yakala oyeto wa utwavanga maontono yetu akento kewauna kutuzolanga idinavo ngizidi mpasivo ya moke na impangizame za wana makala ituzeovo tangu zankaka salu kifuidi tangu zankaka eteka obwidi kala kwa nimekalanga onkento olendi kwa nimpe vano koko kanti onkento vouta kuvano koko kupata dia dikova vana wapata lala wavuanda wazingo moko wafunde nkata onkento oketa pupi lokoko onkento oketa bake zitu kyanzo ngempe vaikisange ngolo mpasi vonkento kamonanga vo yakala dia mekikilu unavava esalu kyankaka unavaikise ngolo mpasi vo kavave fulu kyankaka kenda telamena kanti vonge yevo moene vonkento yani kwa nikikilu utadikile njo utatangiso wana utaguvuiko wana ngempo baki dio moko ozingi dio baki die omalo fundi die nkata yaya mpangi amamwana yakala sogyantsiko au olevolwa oluzitulwa ko au selumana sogyantsiko suku diso ile kwa yankaka inakulendi suku lako munakuma kyanki munakuma kya kondo kya kondwa kadi vene ikento yankaka bebanza ngavo vo obokelese yakala vontangu zankaka yakala
fulu kya nkaka kelenge yani unkatu ide fulu kya kino nete kuna mbanja yani kivuandanga ya ube monanga vonanga vo oyakala ndo ayino okuminivo se mwana nyasalo oyakala ndo ayino okuminivo se kima kiandi kalendi katukako kalendi vavu kako kalendi vanga konsoka diambo yani katuminanga yani kavovanga idi inavo mpangiza meza ana makala mono kilena kilzolanga oko ya vanangina ya monanga vomwana yakala utamana saka neno akomona nkento mukondwa mukumakya kondwa jamu dyanki onkento yani ovanganga maonso no mukumakya kondwa omwana yakala kasaka nenwanga kalevolwanga kasukudiswanga etenda eto ya yetu ana makento vomungonde twina vene mayakala mankaka makitukanga se mazoa mateketa mukumakya kondwa idina vo impangizame kani kutokondolo vanganga kake ngolo vaikanga wasonganga vo mono mpe vava ngita vava mono mpe luzolo lwa salangi na luao idina vo imoko ngizilikia uno kadi mana tutamona matuluti idionto matuluti idionto idinavo kwa yeno mpangiza melukunda andangu kwa yetu akongo keluluaki vana fulu kya kina ko ivo yetu akento tuantika kulusaka nena nga mukuma kya kondwa idinavo lubake ngango yoyo lusala kya mbote